Amerika Birleşik Devletleri'nde 9 yıldır süren Halkbank davası sona erdi. Bankadan kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada New York Mahkemesi'nin davayı düşürdüğü bildirildi. 2017'de başlayan Halkbank davası sona erdi. Amerika'daki dava resmen düştü. Açıklama kamuoyu aydınlatma platformu kapa yapıldı. Açıklamada New York Bölge Mahkemesi'nin 9 yıldır süren davayı düşürdüğü bildirildi. Yıllardır süren ceza davasının kesin ve nihai olarak kapandığı kaydedildi. Geçtiğimiz günlerde Halkbank, ABD Adalet Bakanlığı ve ABD'de görülen ceza davası için ertelenmiş kovuşturma anlaşmasına varmıştı. Ertelenmiş kovuşturma anlaşmaları davalı tarafların belirli şartları yerine getirmeleri halinde cezai kovuşturmadan kaçınmalarına imkan tanıyor. Davalı tarafın genellikle birkaç ay ya da birkaç yıl koşullara uymasının ardından dava hükümet tarafından düşürülüyor.